Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, ghoeq siq bala tser ngaq nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma-aq, yawshaef bya-eu yawdaef daef-eu laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Maqtaeq sanqbof yawhuiq ngaq yawzaq smr-anr nae-euq tser kof-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Nuima lafkhoer shaq-eu zanq-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, mqtav mirkhanq-aq, aqyawfmaf-euq mirkhanq pyeuf-eu mae. Noeqshaq noeqzanq-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawfmaf-anr binoeq sarlar taef-a. Nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, mirtsaq dawqtawvluf aqyawfmaf-anr of-eu jeqbir mae. Yawtsaq yawdawr jeq-anr maef-eu shuf-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, yawtsaq yawdawr jeq-anr aqyawfmaf yadzaq yadawr daev taef-a. Ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawfmaf-anr Miqyaer ghawqshaq gaqnaeq taef-a. Nuima lafkhoer muiq-eu shawr-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawfmaf Miqyaer-anr yamawr taef-a. Tsaqler dzoerler ni mr-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawfmaf-anr Miqyaer-euq zaq laer kur taef-a. Yawtsaq yawdawr jeq mr-eu baqdanae khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, mqtav mirkhanq-aq, aqyawfmaf-anr of-eu jeqbir mae. Nawmaf ngaq-euq maeqnan caw tae-eu baqdanae, aqcawq yaeqbawq saerlu-aer aer-eu, khaeq-eu khav-eu, maqngeur gar keuvni ghawqmya jeq ja bu ja doer-eu, heudeuq-anr nawmaf yadaq ngae, guiqlanq huiq-eu mae. Laqkhaq caer duidui-awq. Aqjeq mirnae aernar-aq, mq khoertav nawmaf gharduq laeqhmq taq-euq lafsawq huiqdui dui mae. Nawmaf-euq maeqhu daefdzeur jawrdzeur yaf-euq Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq khawf, khoerlof-aer khaeqnaeq khavnaeq gar yadaq-euq mae. Nawmaf-aq, mirtsaqzaq dawqtawvluf gharduq saqdeuf pyeuf-eu mae. Aerkhawf, saqdeuf khoer zaqca tav-eu byov-ir nar-aq, aqjox-aer par tavlar nya nmr. Mirtsa tanqdzae-awr, tsawrhaq nawq nawq-aer bican-eu uqtaf, aqjeq gardanr par tsoeq nmr. Nawmaf-aq, mirtsaq dawqtawvluf gharduq yawshaef pyeuf-eu mae. Gawqjawq uqduq jav-eu meuq-anr maqdaeq kaq zaf nya-a. Tsawrhaq tiq ghaq-iq cirkhmq duf-awr, kavpuq nae maqmof tsanq taq-a. Aerkhawf, cirkhmq dof taq duq khoertav ciqdav-awr, paeqzaq mazaq mawrnya ni yawshaef bibya-eu mae. Khoergar durni, nawmaf nae mr-euq yawmuiq jeq-anr aqcawq mawr-awr, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda-anr jaceuq ni, aqcawq maeqshi nawmaf-euq yawshaef yawkhav-aer bibya-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Mirtsaq khoertav kavpuq-anr bawrduir bif-anr-eu armur murma aer-eu, nirgha-eu heujeq-aq, mirtsaq khoertav tsawrmyanr dov duidui-eu nirgha-eu nyiq jeq tiqjeq mae jer. Tsawrhaq 450 lam ghaq caw tae luf-eu nirgha-eu jeq pyeuf-eu mae jer. Aqmeqlirkaq mirkhanq lafkhoer kawrle canr sanqbof dzawzaq deuq nyir gha-eu aryamq keuvlar nar, California College jawr-anr nyir gha-eu pawsheuq ghae-eu John Wooden garkawv aqcawq ja-eu mae. Aqyawf sheuqghae-eu 27 khof lafkhoer, aqyawf-euq armur nae Aqmeqlirkaq mirkhanq khanqlan ni khoertav 10 pov ghaqler-euq mae. 2010 khof-anr shir-euq John Wooden nae mrpyeuf sharpyeuf yaf-euq garkawv-anr iqnan keuvni aqcawq jaluf mae. John Wooden-aq, Kalizaq-euq jan-eu jeq maeqnan caw tae-awr daef-eu lafkhoer, aqyawf jawr-eu dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq gharduq ardzaeq-aer sharnoeq nya-eu mirnae, nyir gha-eu ghaqler-euq mae. Aqyawfmaf ngaq-anr nyir gha gar sheuqghae-eu ghaq laer kur-eu mae laer myanr-eu aqyawf nae bof-eu sanqbof lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Aqmyanluf ngar aer shaw naeq mawf-eu ghaq, basketball laer kur-eu bawrduir bi anr-eu nyir gha-eu heujeq nae huiqjir-euq maqngeur-a. Aqdui yawdaef daef-eu garkawv-anr sarcaev haw nar, heu-aq hirhi taefmae. Aqdir aqmar ghaqler-eu yawdaef daef-eu tiqjeq jav-eu taefmae. Khoer-aq, aqdui-euq jan-eu jeq-anr kakhof-eu ghaq-euq aqlaf lafkhoer dawv-anr naeqtaq-eu khoer mae. Khoerlof-aer maqdawv-anr naeqtaq khoerkeuvni, aqdui-aq, jawqjawq-aer caevcaev-aer jawr-awr, tiqjeq-iq gar maqpyeuf ler-a. John Wooden-aq, aqyawf kharmr-eu jeq lafkhoer Miqyaer-anr taqhuiq-eu mae. Aqyawf-anr dzawgeuf duidui paq-aer ghae mae. Yeqsur aer-eu, Khoergar durni, nawmaf nae mr-euq yawmuiq jeq-anr aqcawq mawr-awr, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda-anr jaceuq ni, aqcawq maeqshi nawmaf-euq yawshaef yawkhav-aer bibya-awq. Sanqpaq-or, garma maeqlaf, mirtsaqzaq dzawgeuf ni ngaq-euq yawshaef bibya laf. Ngaq-euq lafkhoer byanluf-eu hawmuiq-eu nawq-euq daefjeq daefkawv-anr aqyawfmaf mawrnya ni cawba naeq-awq. Nymr laftsoer dof-eu cirkanq kanqzaq pyeuf-eu maqaer, gawqjawq uqduq yawshaef byanaeq-eu nymr pyeuf-eu maqaer, nawq-euq yawshaef byanaeq-awq. Shaqzanq dzae-awr ngamaf guvni, Yeqsur-anr ngar cantae le-eu ma. Shaqzanq-anr ngar yatanq puq-eu khawf, maeqnan paw ngar maqtanq khawf le. Yamq lawq tiq ghaq-iq maqdawq naeq lar, jawrlav dovle-awr aqpaf gaqluf, yamq lawq dzeur-ir-awr mqmir parlar luf, ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr zifluf ma. Ghaqbav-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, Miqyaer-anr ghaq yur yawr, noeqshaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, laqkhaq tiq caer tanq-eu ma. Tiqpov tiqnav Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu heu-aq, noeqshaq-awr noeqzanq lar-eu mae. Tiqpov tiqnav-aq, myavbi yoelef-euq mae. Aerkhawf, yawmuiq-aer hawkhof-aer nar, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr aqdir aqmar cawba laf law hawr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu paeqzar khoer-aq, zawr-aer hawmuiq law hawr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu paeqzar deuq-aq, nav-iq hawmuiq-eu nga. Tiqpov tiqnav myavbi yoerler-eu khawf, Miqyaer ngaq-anr ghaq biluf-eu mae. Ngaq nae shaqya-eu jeq-anr hawkhof ghae ngae, Miqyaer ngaq-anr cawba lawq nga. Ngaq-euq Miqyaer-anr jaceuq-eu ma. Miqyaer lafkhoer jawrnar ghaq byanlar. Iqbax-anr byaerdzae ya-awr, lafyaq bav-awr ngar can ma. Maeqnan paw maqcan khof ni, maeqhu paw taevler-eu ma. Shaqzanq dzae-awr ngamaf guvni, Yeqsur-anr ngar cantae le-eu ma. Shaqzanq-anr ngar yatanq puq-eu khawf, maeqnan paw ngar maqtanq khawf le. Yamq lawq diq ghaq-iq maqdawq naeq lar, jawrlav dovle-awr aqpaf gaqluf, yamq lawq dzeur-ir-awr mqmir parlar luf, ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr siqluf ma. Ghaqbav-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, Miqyaer-anr ghaq yur yawr, noeqshaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, laqkhaq tiq caer can-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu paeqzar deuq-aq, nav-iq hawmuiq-eu nga. Tiqpov tiqnav myavbi yoerler-eu khawf, Miqyaer ngaq-anr ghaq biluf-eu mae. Ngaq nae shaqya-eu jeq-anr hawkhof ghae ngae, Miqyaer ngaq-anr cawba lawq nga. Ngaq-euq Miqyaer-anr jaceuq-eu ma. Miqyaer lafkhoer jawrnar ghaq byanlar. Iqbax-anr byaerdzae ya-awr, lafyaq bav-awr ngar can ma. Maeqnan paw maqcan khawf ni, maeqhu paw daefle-eu ma. Iqbax-anr byaerdzae ya-awr, lafyaq bav-awr ngar can ma. Maeqnan paw maqcan khawf ni,